First King, lekhabu masa, First King, bung 1 chang 1, Abishai chun David ajen le, David lengpa chun atehse tan, akum jong atam lheh jeng tai, mihon ama chu pon tampi asilpeh vangun, David chun alum asa thei tapon ahi. Hijeh chun David lhachapa pang hon jong ajah a asei uvin, kapu lengpa din nungah kahol uvin tin, ama chu lengpa hi nakisah lelpi hen lang chule najen len pang jo hen, chujongle kapu lengpa dapna thuh jouna dingin hiche nungah nu kahol diu chu nangma angsunga lum jiji hen, tin asei tauve. Hijeh chun alhacha pang ho chun Israel gamsung pumpia nungah hoi khat agahol uvin ahile, Sunam mi Abishag kitinu chu agamudoh tauve. Hiche nu chun lengpa henga ahin puilut peh tauvin ahi. Anungah nu chun amel hoi lheh jengin lengpa jen len apangin akin bolin apang tai, ahivangin lengpan amanu chu akitimatpi thei tapoi. Adonijah a laltouna guhthima achu, Haggith chapa Adonijah chu ama le ama kichoisangin hitin asei, keima leng kachan ding ahi, atin. Hitichun achamchamin kangtalai tampi asemin sakol touthim mi jong tampi apansah tan. Ama masanga lam hong din mihem 50,000 jen apang tai, ahivangin apan nikho sung chun ipi dinga nangin hitobang banga hi thil nabol a, nahiti chon jing hitam, tin adongin alunghimosah kha hile Adonijah kitipa chu pasal hoitah jong ahi, ama jong hi Absalom chutoh kisanga peng ahi. Adonijah hi Zeruiah chapa Joab le Abiathar thempupa vang chu ana doh masa ahi nai. Ana doh masa ahi nai, ani nia vang chun Adonijah nung ajui lhon a, akithopi lhon ahitai. Zadok thempupa le Jehoiada chapa Benaiah ahin, Nathan themgao ahin, Shimei ahin, Rei ahin, chule David mihat sese vang chu Adonijah chutoh apang khom pouve. Adonijah hin En-rogel kom sunga sungtum kisung koma chun kelngoi ho jouse, bongchal ho jouse, chule bongnou thao tahtah chu jong, thao tahtah hon jong akilhaina gantha abol tai. Chule Adonijah hin lengpa chapate asopi chengse jong akouvin, Judah gamsunga lengpa din panmun nei jouse jong akou soh keiyin ahi. Ahinla Nathan themgaopa le Benaiah chun asopipa Solomon le mihatte chu khatcha jong akou tapoi. Nathan hin Solomon nu Bathsheba jah a chun aseiyin, Haggith chapa Adonijah leng achan jinga ipu David in ahetphah lou hel thu hi nangma najah khah lou lai ham? Ahi, hijeh chun tun hung loiyin nangma nakihinsuh theina ding le nachapa Solomon nahinsuh theina dingin keiman lungthim nahil guh loi inge. David lengpa henga galut jingin lang ajah a gasei loiyin, kapu lengpa nangma hi nasohnu kei koma nakitepna, nakihatselna chu hitin asei e, chapa Solomon hi keima bana leng kachansah ding ahin, keima laltouna hung tou ding ahi, tia nasei lou ham? Chuti ahile iti dola Adonijah khu leng chang jing hitam gatin. Hitobang hi nangma lengpa koma thu nasei pet tah hin ken jong hung vahlut paipai ing katin. Nathusei ho chu adih nai tia kahung suhdet ding ahi, ati. Hijeh chun Bathsheba jong chun lengpa umna a indan sunga chun alut tai. Hichun, hiche laiya chun lengpa tehse behseh jing ahitan, Sunam mi Abishag kitinu hin lengpa akin abol pet ahi bep tai. Abol bep bep ahitai. Bathsheba chun agakunin lengpa chu salam agaboh in ahile lengpan jong ahin dong, ipi nadei em ati chuphat in amanun jong ajah a aseipeh in, kapu nasohnu keima henga hi nangman Pakai na Pathen min ahin panin kihatselna in hitin asei, nachapa Solomon hi keiman bana lengvai hi hin poh ding ahi, ama hi keima laltouna chunga hung tou ding ahi nati. Ahinla tun vetan kapu lengpa nahet lou hel vangin Adonijah chun lenga chang ahitai. Adonijah khun lengchan kilhaina agantha abolin bongchal ho athat in bongnou thao tahtah athat in kelngoi te jong ning jeng jungin athat jingin lengpa chapate abonchauvin akouvin, Abiathar thempu le sepai lamkai Joab jong akouve. Ahinla nasohpa Solomon hilah akou poi. Hijeng jongle ka lengpa kapu Israel pumpi hi kapu lengpa nangma hin nabana leng hung changa, nabana leng hung changa nalaltouna hung tou thei ding hi koi hiding ahi ti naseidoh peh ding ham tia navetlhih cheh ahitai. Chutia bolchihna nanei louva ahile khonung hi kapu lengpa nang thi natin napu napate chutoh kijam khom tan natin, kei le kachapa Solomon hi min douma abola, eihin bola ngaito lhon ding ahi, ati. Hitia hi Bathsheba in lengpa koma thu ana seipeh tan, Nathan themgaopa jong chu ahung vahlut tan ahi. Hijeh chun mihon jong lengpa chu aseipeh uvin, Nathan themgao jong ahung lut e, atipeh uva ahile Nathan jong lengpa a sunga lut paiyin, akunin tola amai asulut tai. Hichun Nathan in jong aseiyin, kapu lengpa, nangma don jah a hi, keima bana hung leng vaipo a kalaltouna hung tou ding ahi, tia nasei kha mong ham? Ijeh inem itile tuni Adonijah chu achesuh in kilhaina gantha abolin, bongchal tampi athat in, bongnou thao tahtah athat in, chule kelngoi jong ning jeng jungin athat in, lengpa chapate abonchauvin akouvin, sepaite lamkai Joab le Abiathar thempupa jong akouve. Chule vetan amaho khun ana neuvin lengpi tui adon uvin, Adonijah angsunga Adonijah lengpa hingsot hen tin asam tham jing uve. Ahinla nasohpa nalhachapa keima le Zadok thempupa ahin, Jehoiada chapa Benaiah ahin, chule nalhacha Solomon mi hicheng vang hi eikou pouve. Hiche thil kibol hi kapu lengpan jong naphatsah hitam? Chujongle kapu lengpa nangma nunga nalaltouna hung tou ding hi koi ahi ding? Hiche nalhachate henga hi nasei lou lai khat jong ham? Tin adong tan ahi. Solomon leng achansah u. Hichun David lengpan adonbut in, Bathsheba chu hin kouvin, hung koulut uvin ati. Hijeh chun Bathsheba jong chu lengpa angsunga ahung lut in, ama sanga chu ading tai. Hichun lengpa kihatsel in asei tan ahi, kidoupi jousea kona eihuhhing jing jing Pathen chun eiti a hing jing ahin, keima kahenga Pakai Israel Pathen mina kakihatselna hi hitia kasei ahitai, keima bana nachapa Solomon hin lengvai ahin pu ding ahi, keima khela ama hi, keima laltouna chunga hung tou ding ahi, katisah hi, hitobang banga hi tunia jong kabol ding ahi, ati tai. Chuphat in Bathsheba jong chun akinungtol a tola amai asulun lengpa chu salam aboh tai. Chujongle amanun aseiyin, kapu David lengpa hingsot hen, ati. David lengpan asei tai, Zadok thempu le Nathan themgaopa chule Jehoiada chapa Benaiah chu kahenga gakoulut loi nati, tin ama atile amaho chengse jong chu lengpa angsunga ahung lut soh kei tauvin ahi. Hichun ajah uva lengpan aseiye, napu lengpa lhachate suhte chengse kipui uvin lang, chule kachapa Solomon khu keima sakol pol chunga chun tousah uvin lang, Gihon laiya chun puisuh tem uvin, chutengle koima chun Zadok thempu le Nathan themgaopa Solomon hi Israel te chunga lengchang dinga thaonu jing lhon hen, chutah le saki pengkul mut ging uvin Solomon lengpa hingsot hen tin sam jing uvin, chujou tengle nangho chengse Solomon nunga nahung kijot uva, Solomon jong hunga keima laltouna tou ding ahi, ijeh inem itile ama hi keima khela lengchang ding ahitai, ajeh chu ama hi keima Israel chungchang le David chunga lengchang dinga kalhendohsa ahitan ahi, ati. Hichun hichea hin Jehoiada chapa Benaiah chun lengpa adonbut in, Amen, Pakai kapu lengpa Pathen chu hitichun bah seihen. Pathen chun hiti bah chun seihen, Pakai in kapu lengpa hi napanpi jing hen, napanpi jing jing hen, ahin hitobang Solomon jong panpi jing hen. Chule alaltouna jeng jong kapu lengpa laltouna sangin minthang jon semdoh hen, ati. Zadok thempupan toh Nathan themgaopa toh Jehoiada chapa Benaiah chun Cherith mite le Peleth mite chengse chu akitol suh jing uvin, Solomon chu David lengpa sakol pol chunga atousah uvin Gihon kiti laiya ahin puilut suh tauve. Gihon muna hi Zadok thempupa ponbuh sunga thaotui kikhumna saki chu alan, Solomon chu thao anu tai. Chutah chun mihon saki pengkul chu amut uvin, chujongle mipin abonchauvin asam uvin, Solomon lengpa hingsot hen, atiuve. Chuin mipi abonchauvin Solomon nunga ahung kitol tou kit uvin, atheile amut un, hachangpan akipah uvin ahile, ahusau tun leiset aphoh keh hel tobang in aum jinge. Adonijah le alengchan a golvah akou mihon golvah abol chai chai uvin, hiche Solomon lengchan huiya thong jeju chu, pi chu aja tauve. Sakol kipeng kolmut gin chu Joab ahin ajadoh phat in khopi sunga hibang thong jeju a kitia khu ipi kibol hi nga na, tin asei tai. Joab chun hitin thu asei nalai in vetan, Abiathar thempupa chapa Jonathan chu ahungin ahile, Adonijah chun aja a, hung lut in, hung lut in, lut in, nang hi mi phachom tah nahin, thupha nahin poh tei ding ginchat aume, ati. Hichun Jonathan chun Adonijah adonbut in, apha ahipoi, ijeh inem itile ipu lengpa David Solomon chun, ipu David lengpan Solomon chu lengin atung tan ahi. Hijeh chun lengpan Solomon chu Zadok thempupa le Nathan themgao toh, Jehoiada chapa Benaiah chutoh Cherith mite le Peleth mite toh asuh in, amahon Solomon chu lengvai sakolpi chunga atousah tauve. Chuin Zadok thempupa le Nathan themgao pan Solomon chu Gihon kiti laiya chun lengchang dingin thao in anu lhon tan. Gihon a kon chun mipi hung kitol uva kipa thanom tah a ahung ahiuvin, hijeh a chu khopi sung khu thong jeju jing ahi, ati tai. Nanghon tua najah u khu hiti husa chu ahi. Solomon chu leng laltouna atou tai, hiche keuseh chu ahipoi, lengpa lhachate mi tamtah ahung uvin, jing uvin, ipu David lengpa salam ahung bol uvin, hitin ahung sei uve, nangma Pathen chu nang sangin jong Solomon minthang sah hen lang, chule alaltouna jong nang laltouna sangin nasan jon semdoh hen, atiuve. Chutengle lengpa chun amatah jeng jong alallukhuh achunga khasuh suh ji. Agalkhun chunga khasuh suh ji, chujongle lengpan aseiyin, tuni nikhoa keima laltouna tou thei ding chapa khat eipeh a Pakai Israel Pathen chu nunnom hen, hitobanga keima jong hi kamit tah a eimusah theipa chu, tin aseiyin ati. Chutah chun Adonijah agolvah a kikou kholai miho chu abonchauvin akihot lhut gam tauvin, akipatdoh cheh uvin ama ama in lam akijot soh kei tauve. Adonijah ajah chun Solomon chu akichan, Solomon chu akichan, hijeh chun achen akipatdoh pai in maicham phunga Thakite teni chu agatoh chah jingin ahi. Ahin min Solomon jah a agaseipeh in hitin, vetan, Adonijah chun Solomon lengpa aging tai, ajeh chu ven, Adonijah chu maicham phunga sakhi teni akitoh chah den jingin hitin asei e, Solomon lengpa asohpa hi chemjam a eisat lih lou ding hinam, amasan akoma kihahsel masa hen, tin asei e, agati. Hichun Solomon in jong ama mi phachom ahi a, midih ahile, ama mi phachom ahi a, midih ahile, pan jong lengpa hi, ahile, samjang khat jeng cha jong tola thamang lou hel ding ahi, amavang chutia themmona kimudoh ahi vangle thi teitei ding ahi, tin asei tai. Hijeh chun Solomon lengpa mi asolin amaho Adonijah chu maicham phunga konin ahin puisuh tauve. Adonijah chu ahungin Solomon lengpa salam abol kit e, ahung. Hichun Solomon lengpan ajah a aseiyin, na in lama chetan, tin asol tai. David in Solomon lhahna. Bung 2 chang 1, First King bung 2 chang 1. David chun athi phat, ahung nai phat in achapa Solomon chu lhahnan thu aseipeh in hitin asei, keima lungset, keima leiset a kona chemang poncha kahitai, nangma hung thahat inlang, pasal umchan mongmonga nahung ding ahin, chule Pakai na Pathen thu naseipeh chanchin nit jingjing inlang, ama lamlhah jingjing in chondan thu tapou nitpeh in, nathupeh chengse jong achonna dan jouse jong ama hettohsa abol jouse geiyin Mosi dan thu lekhabu kisun bangbangin nit jingjing in. Chuti henlang natoh chana khangtouvin natin nakiheina lama naphatthei ding ahi. Chujongle Pakai in keima thudola thusei chu aphudet thei ding ahi. Aman hitia asei chu, nachapaten akhohlhahna diu lampi akihet jing uva, alungthim pumpiu le ahinkho pumpiu a kitahtah le gunchu tah a keima angsunga bol jing ding agel u, nangma Israel sunga laltouna tou ding mihem lhasamna nanei lou hel ding ahi, tin aseiyin ahi. Hiche kalval jong hin Zeruiah chapa Joab kitipan, keima eibolna nahet ding angai e, aman Israel sepai lamkai teni Ner chapa Abner le Jether chapa Amasa amasa atha jinga gal laiya kithat miho thisan phu kilai ticham len laiya hitipia hi abol kei ding dinga themmona bei thisan aso jeh a themmona katinggupia eipuhsah a kachonna lam lama themmo a eichansah ahi. Hijeh chun nachih thei dungjuiyin gabol in lang ati. Anung hijongle Joab kitipa hi alung mong mong chan thisan thisah hih beh in, alungmong chan thisah hih beh in, Gilead mi Barzillai chapate vang kitah tah in nabol a, nangma ankonga phunga an aneh lah a, ankong naumsah jing ding ijeh inem itile, amaho hi nasopipa Absalom gina kijamdoh laiya kitah tah a eina bol uve. Chujongle vetimin Bahurim khoa mi Benjamin phunga khu Gera chapa Simei khu nakoma aume. Ama hin Mahanaim jona kachenin gaosap melse tah in eina gaosap e. Hijongle Jordan vadung panga keima lamtoa ahung kumsuh in keima Pakai min kapanin ama koma kakihat chenin hitin kasei, keiman nang hi chemjam in nathat ponge kati. Hijeh chun tun jong ama khu themmona bei in gel dan. Ijeh inem itile nangma jong miching lunggel themchat nahi. Hijeh chun ama jong talen matsah teitei in lang asam kangsa tehse hijing jongle tultha nathisah a noimi gama najotsah ding ahi. Tolthia nathisah a noimi gam najotsah ding ahi.